Dzień dobry, czy pan ostatni do okienka? Nie, proszę pani, nie jestem taki ostatni. Widziałem gorszych. O, jeszcze i to. I to i co? A co się stało? Co się stało? Aha. Już. Oj, boli ręka, ojej. Osa mnie urządliła i tak boli. Pokażę. O, jak boli, ojej. To mam akurat przy sobie maść, kolejka długa, to pomogę. No i co? A Daję tą rękę. jak ją będzie smarował, jak ona uciekła? Ręka? Osa! Osa? Pani chyba ma gorączkę. Smarować czy nie smarować? Ojej, ale... Ojej, To nie ta ręka była. ojej. No. Ale gdzie ugryzła? Właśnie to nie widać. Te cukiernią mnie ugryzła, no! Pani widzę, że ma gorączki i powikłania po tej O, gorączce. tu w ten palec, tu pan posmyra ten palec maścią, albo i bez maści, wszystkie. To tak ukrwienie się poprawi i tak w ogóle. A niech sobie cebulę przykroi i przyłoży. I niech się nie kręci koło cukierni, bo widzę, że w pasie przybiera jak Wisła podczas roztopów. Żegnam panią. O szóstka naciągacza jedna. No szalony. No bo kto widział osy w lutym? No kto? Aha, następna randka.